Richard Hopkin rydw i. Mae'n anrhydedd mawr i fi fod yn aelod o'r tîm caedwadwyr yn yr etholiad Ewropeaidd blwyddyn nesaf 2014. Rwy'n dod yn gwreiddiol o Clydach yn Cwmtawe, ble es i ysgol gyfun Cwmtawe. Gyda help a chefnogaeth o fy ac o'r athrawon da'r ysgol, es i ymlaen o Cwmtawe i Brifysgol Caergrawnt i ennill gradd yn y gyfraith. Rwy wedi gweithio ran fwyaf fy ngyrfa yn y gyfraith ac yn gwasanaethau ariannol. Heddiw, rwy'n arbynegu mewn reoliaeth ariannol yn canolbwyntio ar darganfod ffyrdd i helpu busnesau bach codi arian yn hawddach. Fy grefydd gwleidyddol yn syml iawn. Yn gyntaf, mae'n amser i ni ddewis ar Ewrop. Dylen ni deddfu nawr am referendwm, cyd-drafod o ddifrif a phenderfynu os rydym i aros neu gadael. Dylid gadael fod yn dewis go iawn os dyn ni ddim yn gallu cael canlyniad da i Cymru ac i'r Deyrnas Unedig. Yn ail, dylid yr Undeb Ewropeaidd helpu, nid atal. Rydym eisiau masnach ar marchnad unigol, nid bwrocratiaeth. Mae rhaid amddiffyn ffermwyr Cymru ac ein busnesau bach. Y rhain yw pariannau yr economi. Rwy wedi gweithio yn galed dros y Cadwradwyr Cymraeg am sawl flynyddoedd. Roeddwn yn ymgeisydd yn De Cymru canolog yn yr etholiad cynulliad 2011, ble yw cawsom ni ennill ein canlyniad gorau byth i ddod yn gwrthblaid swyddogol. Cymraeg yw fy iaith mam, ac rwy'n siarad ar ran y parti ar y teledu ac ar y radio trwy gyfrwng y Cymraeg ac hefyd yn y Saesneg. Rwy'n edrych ymlaen i gweithio'n galed gyda chi gyd ar y drws i ennill canlyniad ardderchog i'r Caedwadwyr Cymraeg yn 2014.